Chers frères et sœurs, aujourd'hui, nous nous réunissons en prière pour trouver un refuge dans la présence de Dieu Tout-Puissant, car il y a des jours où le cœur a besoin de protection et l'âme ne cherche qu'à se reposer sous le soin du Seigneur. Au milieu des jours de lutte, nous choisissons de faire confiance à celui qui connaît l'avenir, qui prend soin de chaque détail de notre chemin, garde chacun de nos pas, guide avec fidélité et soutient quand nos forces faiblissent. Dans Jérémie 29, verset 11, le Seigneur révèle que ses pensées à notre égard sont de paix, non de malheur, et qu'il prépare un avenir rempli d'espérance. Cette parole n'est pas née dans un temps facile, mais dans un moment d'attente, montrant que Dieu continue de nous conduire avec fidélité. Dans les commentaires, laisse ton nom, et aussi le nom de celui qui a besoin du soin, de la direction et de la protection du Seigneur. Maintenant, ouvre ton cœur avec confiance. Qui se repose dans les plans du Seigneur trouve direction, soin et espérance. Seigneur, me voici devant toi. Je ne viens pas avec des explications, ni pour essayer de paraître fort. Je viens tel que je suis, confiant qu'en ta présence, je n'ai rien à cacher. Ici, je peux être vrai, car tu connais tout ce qui vit en moi. Mon cœur tremble, comme le cœur de Jérémie a tremblé lorsqu'il a dû rester fidèle, même dans le silence, dans l'attente, et dans un temps qui n'avait aucun sens. Devant toi, je reconnais ta grandeur. Je comprends qu'être en ta présence est saint, profond et transformateur. C'est dans ce lieu que le cœur s'apaise, que le bruit intérieur se tait et que l'âme apprend à faire confiance. Tu es le même Dieu qui a parlé lorsque ton peuple vivait un temps difficile, loin de ce qu'il connaissait, affrontant un processus qu'il n'avait pas choisi. Et aujourd'hui, je me tiens devant toi en me souvenant des promesses que tu as déclarées. Des promesses qui n'annulent pas le processus, mais qui assurent l'avenir. Plus que parler, je choisis d'écouter. Plus que demander, je choisis de faire confiance. Car le Seigneur, par le prophète Jérémie, dit « Je connais les pensées que j'ai à ton égard ». Rien n'échappe aux yeux du Seigneur. Même lorsque le chemin semble confus, le plan reste ferme. Rien n'est le fruit du hasard, mais d'un dessein qui soutient demain. Parce que l'attente, bien souvent, pèse sur le cœur. Quand le temps s'allonge et que les réponses n'arrivent pas, aide-moi à ne pas me décourager. Même lorsque les pensées s'agitent et que l'anxiété cherche à prendre de la place, je me rappelle que tu continues de conduire tout avec fidélité. Enseigne-moi à faire confiance au processus, à me reposer dans un temps que je ne comprends pas encore, à persévérer quand rien ne semble changer. Garde mon cœur de la précipitation, de la frustration et de la peur de demain. Que l'attente ne vole pas ma foi, mais fasse mûrir ma confiance en toi. Soutiens-moi dans ma marche, même lorsque l'avancement est lent. Garde mes pas, Seigneur. Ta main me tient fermement, me relève quand je faiblis et me maintient debout devant les pressions invisibles des jours difficiles. Même lorsque je ne vois pas de sortie, je fais confiance à ta protection qui m'enveloppe entièrement, à ta fidélité qui ne se rompt pas et à la sécurité de marcher en sachant que je ne suis pas seul, car tu restes avec moi, soutenant chaque pas, fortifiant mon âme et conduisant ma vie sous ton soin fidèle. Père, il y a des confrontations qui ne se déclarent pas, des attaques qui n'arrivent pas de front et des pièges qui se cachent derrière des paroles douces et des gestes déguisés. Je ne fais pas confiance à ma capacité de deviner les intentions d'autrui. Je fais confiance à ton soin qui voit ce qui est caché et agit avant que le mal ne s'installe. En Isaïe 54, verset 17, il est dit « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera ». Cette parole se dresse comme un mur inébranlable. Ce qui a été conçu pour me blesser perdra sa force. Ce qui a été articulé en secret ne progressera pas. Ce qui est né de l'envie, de la trahison et de la méchanceté ne trouve pas de succès, car je suis sous ta protection. Protège-moi des ennemis déclarés et aussi des dissimulés. Délivre-moi des alliances fausses, des mots manipulés, des intentions qui s'approchent avec un sourire et cachent la tromperie. Que toute fausseté soit exposée avant de causer du tort, et qu'aucune embûche dressée contre moi ne puisse se refermer.
Couvre mes chemins quand je ne perçois pas le risque. Ferme des portes qui n'ont pas été ouvertes par toi. Désarme les plans qui tentent de m'atteindre par derrière, par la calomnie, l'envie silencieuse et la trahison qui agit dans l'ombre. Que ce qui a été dressé contre moi se défasse sans m'atteindre. Si quelqu'un tente de m'affaiblir avec des mensonges, que la vérité prévale. Si l'on essaie de me renverser avec injustice, que ta justice se manifeste. Si des paroles ont été lancées pour contaminer, qu'elles perdent leur effet avant de trouver un terrain. Rien de ce qui ne vient pas de toi ne demeure debout. Sois mon bouclier quand je suis la cible de regards remplis d'envie. Sois ma défense quand des intentions perverses tentent de s'approcher. Sois ma forteresse quand la méchanceté agit subtilement, cherchant des brèches. Je fais confiance que tu ne sombres pas, ne te distrais pas, n'ignore rien de ce qui se meut contre moi. Protège mon nom, mon histoire, mon chemin. Qu'aucune accusation ne prospère, qu'aucun piège n'avance, qu'aucune trahison ne trouve d'espace pour accomplir son dessein. Ce qui a été dressé contre moi tombe par terre, car je suis gardé par toi. Reste devant moi en ouvrant un passage sûr et derrière moi en fermant les accès indus. Que je marche protégé, non par l'absence de confrontation, mais par la certitude qu'aucune force contraire n'a autorité finale sur ma vie, car tu es fidèle, tu es juste, et ta protection demeure ferme sur moi. Que toute intention cachée soit frustrée avant de prendre forme. Que toute stratégie dressée pour retarder, blesser ou ternir mon chemin soit défait par ton autorité, car rien ne demeure debout lorsque tu te lèves en ma défense. Mets des limites là où certains tentent de les franchir. Interromps les rapprochements qui ne viennent pas de la vérité. Que les personnes utilisées par la fausseté ne m'atteignent pas, que les alliances construites sur la commodité se brisent, que toute jalousie déguisée en amitié soit révélée sans causer de dommages. Défends-moi lorsque je suis une cible à mon insu. Protège-moi quand je ne perçois pas le danger. Soutiens-moi lorsque certains essaient de provoquer des chutes, des scandales ou des expositions injustes. Que mon chemin reste solide, même lorsque des forces contraires tentent de déstabiliser ce que tu as toi-même établi. S'ils essaient de toucher à ce qui m'appartient, enlève les mains déplacées. S'ils tentent d'interférer dans ce que je construis, bloque l'ingérence. S'ils cherchent à m'atteindre par des attaques répétées, affaiblis chaque tentative jusqu'à ce qu'elle cesse complètement. Que ta lumière révèle ce qui a été caché, non pas pour mon exaltation, mais pour ma protection. Je n'ai pas besoin de me défendre seul, car c'est toi qui combats pour moi. Reste tel un sentinelle autour de moi, surveillant chaque pas, chaque porte, chaque lieu. Que rien n'agisse contre moi sans être stoppé. Que tout ce qui se lève contre ma vie rencontre la résistance de ta fidélité, car je suis gardé, entouré et soutenu par toi. Seigneur, il y a un lieu en moi qui tente de s'agiter quand l'avenir n'est pas clair, quand les réponses n'arrivent pas au moment où je les espérais. Je prie devant toi, avec ce qui n'a pas bien cicatrisé, avec des marques que personne n'a remarquées et des douleurs qui n'ont jamais trouvé d'endroit sûr pour exister. Il y a des blessures que le temps n'a pas effleurées, des souvenirs encore sensibles, des fardeaux portés en silence trop longtemps. Aujourd'hui, je ne cherche pas à être fort devant toi. Je me permets d'être vrai, car tu vois au-delà de tout regard, et tu accueilles plus profondément que n'importe quelle étreinte. En Jérémie 29, verset 11, il est écrit « Car je connais les pensées que j'ai à votre égard, pensées de paix et non de malheur, pour vous donner un avenir et une espérance. » Devant cette parole, je trouve le repos. Non parce que tout est résolu, mais parce que ton regard sur moi n'est pas façonné par mes fautes, ni par les chutes qui ont marqué mon histoire. Ce que tu as préparé naît de ton soin, non de ce qui m'a blessé en chemin. Tu connais chaque partie de mon âme qui a appris à se taire pour survivre. Tu sais où il y a eu rupture, abandon, où des paroles dures ont laissé des marques profondes. Rien de tout cela ne t'est étranger. Rien ne t'a échappé. Même ce que je n'ai jamais su expliquer, tu l'as compris avant même que je tente de l'exprimer.
Guéris ce qui est resté ouvert, restaure ce qui a été usé par les déceptions, touche les zones marquées par le rejet, la frustration, les pertes jamais pleinement surmontées. Que ta présence atteigne les endroits où la douleur s'est cachée pour ne pas déranger, mais à continuer de saigner en silence. Il y a des parties de moi qui ont appris à se défendre, à s'endurcir, à ériger des murs pour ne plus ressentir. Aujourd'hui, je te remets ces défenses. Je ne veux plus vivre protégé par la dureté, mais soutenu par ton soin. Apprends-moi à baisser mes armes intérieures sans craindre d'être blessé à nouveau. Tu es le Dieu qui ne minimise pas la douleur, qui n'ignore pas le processus. Tu restes proche même quand l'âme est fatiguée d'expliquer, de tenter, d'attendre un changement. Reconstruis mon espérance sans précipitation, avec soin, en respectant le temps de la guérison. Que je ne sois pas pressé par des exigences ni par des attentes internes. Tu sais exactement comment toucher, quand toucher et ce qu'il faut restaurer d'abord. Quand l'âme se sent invisible, rappelle-moi que je suis vu. Quand je me sens incompris, rappelle-moi que je suis pleinement connu. Quand je me sens seul dans le processus, rappelle-moi que je n'ai jamais été hors de ta portée. Que ta paix visite chaque zone fragilisée, non comme une surface apaisée, mais comme une présence qui demeure. Que l'avenir que tu prépares soit construit sur une restauration véritable et non sur des blessures mal refermées. Soutiens-moi pendant que ce processus a lieu, en prenant soin de chaque détail, avec fidélité, tendresse et amour constant, car tu es le seul qui voit parfaitement et qui accueille sans réserve ce que je suis. Pose tes mains sur moi maintenant, mains qui ont créé, soutenu et qui continuent de gouverner tout ce qui existe. Pas des mains lointaines, ni symboliques, mais le toucher réel de ton soin, celui qui atteint là où nul autre ne peut atteindre et agit là où aucune force humaine ne peut intervenir. Que de tes mains vienne une direction claire pour ce que je dois décider. Qu'elles conduisent mes pas sans confusion, sans faux pas, sans détours inutiles. Là où il y a des croisements, que tes mains montrent le bon chemin. Là où il y a des portes, qu'elles n'ouvrent que celles qui portent un but et ferment celles qui mèneraient à des pertes. Que de tes mains vienne une provision suffisante, pas seulement matérielle, mais aussi une provision de sagesse, de discernement et d'équilibre. Que rien ne manque de ce qui est essentiel pour accomplir ce que tu as placé devant moi. Que je n'ai pas besoin de mendier des réponses, ni de courir après ce que tu peux placer entre mes mains au moment juste. Étends tes mains sur ma vie et bénis tout ce que je touche. Que mes efforts soient couronnés de ta faveur, que ce que je construis repose sur ta solidité, et que ce que je soutiens demeure stable. Que ce qui naît de mon travail soit appuyé par ta bénédiction et ne soit pas consumé par l'usure, la frustration ou l'épuisement silencieux. Que tes mains ôtent les poids que je n'étais pas censé porter. Tout ce qui a été accumulé par excès de responsabilité, pression extérieure ou surcharge prolongée, retire-le avec soin. Je ne veux pas avancer accablé, je veux marcher léger, soutenu par toi. Que tes mains apportent la restauration là où il y a eu de l'usure, là où la fatigue a été profonde, renouvelle. Là où la vigueur s'est perdue, fortifie. Là où il y a eu des interruptions, réaligne. Que je n'avance pas rapiécé, mais entièrement soigné, préparé pour ce qui est encore à venir. Pose tes mains sur mes choix passés et sur les conséquences qui m'accompagnent encore. Là où un ajustement est nécessaire, ajuste. Là où une correction s'impose, corrige avec grâce. Là où un nouveau départ est requis, établis de nouveaux fondements sans condamnation. Que tes mains gardent tout ce que tu m'as confié. Personne, responsabilité, tâche, opportunité. Que rien ne se perde par négligence, ni ne soit détruit par des influences extérieures. Que je sois fidèle dans ce que je reçois, sachant que je suis sous ta surveillance constante. Que de tes mains vienne la paix pour avancer, même quand le contexte ne donne aucune garantie. Que je ne marche ni avec raideur, ni avec peur de me tromper, mais avec une confiance sereine, sachant que tu soutiens chaque pas que je fais. Bénis ma journée. Que tes mains soient présentes dans les détails simples, les tâches ordinaires, les rencontres quotidiennes.
que je perçoive ton action, non seulement dans les grands moments, mais aussi dans la routine qui construit le lendemain. Que tout ce qui vient de tes mains vers moi arrive avec but, avec équilibre, avec protection. Et que tout ce qui passe par mes mains soit conduit avec responsabilité, gratitude et honneur à ton nom, pendant que je continue de vivre sous la bénédiction constante de ton soin fidèle. Entoure-moi maintenant de ton abri, Seigneur, car il y a des jours où la lutte ne prévient pas et où le poids s'installe sans permission. Il y a des moments où le chemin se rétrécit, où la résistance est exigée en silence et où la force doit venir d'un lieu plus haut que ce que je peux offrir. C'est dans ces jours-là que je cours vers toi, non pour fuir, mais pour rester debout sous ta protection. Sois mon refuge quand les paroles blessent, quand les regards pèsent, quand des actions contraires tentent de me déstabiliser. Couvre-moi avec la sécurité que toi seul peux offrir. Que je trouve en toi un lieu où l'âme se repose sans devoir se cacher, où je peux respirer sans peur et rester ferme sans m'endurcir. Il y a des combats qui ne se gagnent pas en les affrontant directement, mais en persévérant. Apprends-moi à rester abrité en toi pendant que le temps passe et que les batailles suivent ta direction. Que je ne sois pas entraîné par l'urgence de réagir, ni consumé par l'épuisement de devoir prouver quelque chose à quelqu'un. Je veux me reposer dans la certitude que tu es ma défense constante. Quand le jour se lève lourd et que la nuit semble longue, sois la couverture qui me protège. Que rien ne traverse cet abri sans ta permission. Que les forces contraires ne trouvent aucun accès, que les attaques, visibles ou cachées, n'aillent pas au-delà de la limite que toi-même as établie. Sois refuge lorsque le courage faiblit. Quand l'espérance semble lointaine et que la persévérance demande plus que des mots, soutiens-moi de l'intérieur. Que je ne renonce pas en silence, ni ne cède à la fatigue qui tente de s'installer lentement. Que ta présence renouvelle mon souffle et me maintienne ferme. Abrite-moi quand je dois continuer même sans sentir de force, que je ne marche pas à découvert, ni vulnérable aux impacts des jours difficiles. Protège-moi pendant que j'avance pas à pas, en confiance, sachant que je suis gardé même lorsque tout autour paraît instable. Quand les luttes essaient de me voler la paix, établis le calme dans ton abri, que le bruit extérieur ne gouverne pas mon intérieur. Que ton soin soit plus réel que toute menace, que je ne sois pas mu par la tension, mais soutenu par la confiance. Sois refuge face à l'usure accumulée, face à la pression continue, face au poids des responsabilités qui dépassent les limites. Accueille-moi en toi lorsque tout semble trop demander. Que je trouve repos sans culpabilité, force sans dureté, direction sans confusion. Protège-moi les jours où je dois avancer même blessé, même fatigué, même sans réponse claire. Que ton abri ne soit pas seulement un lieu de repos, mais aussi de restauration silencieuse. Que chaque partie fragilisée reçoive soin et chaque zone exposée, couverture. Que j'apprenne à courir vers toi avant d'essayer de tout résoudre par moi-même. Que ton refuge soit mon premier choix, non le dernier recours. Soutiens-moi pendant que les luttes ont lieu, garde-moi pendant que les jours difficiles se déroulent et maintiens-moi ferme sous ta protection constante, car en toi, je trouve un abri sûr, une force renouvelée et la certitude que je ne suis ni exposé, ni abandonné, tant que je reste caché en toi. Tu es fidèle pour accomplir tout ce que tu as dit et aucune parole sortie de ta bouche ne tombe dans le vide. Le temps peut passer, les situations peuvent changer, les jours peuvent durer plus que prévu, mais ce que tu as promis reste intact, gardé par ta propre fidélité. Je m'appuie là-dessus maintenant, non comme une théorie, mais comme une vérité vivante. La promesse faite à Jérémie n'est pas née d'un moment facile, ni d'un environnement favorable. Elle a été prononcée en plein exil, quand le peuple était éloigné, déplacé, entouré de pertes et d'incertitudes. Et pourtant, tu as parlé avec clarté, non pour nourrir des illusions, mais pour ancrer une espérance véritable. Cela révèle qui tu es, un Dieu qui promet même quand le contexte semble nier toute possibilité d'accomplissement. Tu n'as pas parlé sous l'effet de l'émotion, ni d'une compassion passagère. Tu as parlé parce que tu connais la fin depuis le commencement, parce que tu règnes sur le temps et que rien ne t'échappe.
Cette promesse n'a pas été annulée par la captivité. Elle n'a pas été affaiblie par la distance, ni effacée par la douleur du processus. Elle a traversé les années intactes, soutenue par toi. Je me repose en sachant que tu accomplis ce que tu promets, non de la manière pressée que j'imagine, mais d'une façon précise qui honore ton nom. Tu n'oublies pas les paroles prononcées, tu ne renies pas tes engagements, tu n'abandonnes pas ce que tu as déclaré avec intention. Ce que tu promets dépend uniquement de ce que tu es. Tout comme tu l'as fait avec Jérémie, tu soutiens la promesse. Tu n'en hâtes pas l'accomplissement pour soulager la douleur, ni ne la retardes par oubli. Chaque étape a sa mesure, chaque saison son but. Chaque attente porte un travail invisible qui prépare le terrain pour ce qui doit venir. Même quand tout semble s'opposer, tu restes fidèle à ce que tu as dit. Même quand l'environnement ne confirme rien, ta parole demeure valable. Même quand le cœur se lasse d'attendre, toi, tu ne te lasses pas de soutenir. L'accomplissement ne faillit pas, car il ne naît pas d'un effort humain, mais de ta souveraineté. Tu es le Dieu qui honore sa propre parole. Ce que tu dis, tu le soutiens. Ce que tu promets, tu l'accomplis. Rallume en moi ce qui vient de toi et qui n'a jamais été éteint, même lorsque les jours ont passé et que tant de choses ont tenté de prendre la place. Renouvelle ma foi de manière vivante, pure, libre de tout excès, sans lourdeur, sans rigidité, sans effort forcé, qu'elle respire à nouveau naturellement, portée par la confiance simple de celui qui sait en qui il croit. Réajuste intérieurement l'alignement entre ce que je crois et la façon dont je vis. Que ma foi ne soit pas seulement résistance, mais aussi direction. Que je reprenne la marche avec une sécurité sereine, sans méfiance du chemin, sans crainte de demain, sans cette sensation de seulement supporter le passage du temps. Ravive mon âme avec clarté, que les pensées confuses perdent leur force, que la dispersion laisse place à la fermeté, que je retrouve du sens dans les petites décisions, dans les pas constants, dans les choix faits avec intégrité, que la vie ne soit pas portée comme un fardeau, mais vécue avec conscience et but. Restaure en moi le plaisir de faire confiance, que je ne vive pas dans un état d'alerte permanent, ni ne calcule chaque pas comme si j'étais toujours en danger. Je veux avancer librement, en sachant que je suis réellement conduit, soigné et soutenu. Renouvelle ma disposition à croire, même quand tout n'est pas encore clair, que ma foi ne dépende pas de preuves immédiates, mais de ta fidélité constante. Que je me repose à nouveau sur ce qui est solide, sans besoin de contrôler ou d'anticiper les résultats. Rafraîchis mon âme pour qu'elle ne devienne pas dure sous l'effet de trop d'exigences. Que je ne perde pas ma sensibilité, que je ne devienne pas mécanique dans ma manière de vivre. Que je garde la capacité d'écouter, de discerner, de répondre avec sagesse et équilibre. Renouvelle ma façon de voir la vie. Que je ne la vois pas comme une suite d'obstacles, mais comme un terrain où tu continues d'agir, d'enseigner, de conduire. Que même dans les jours ordinaires, je reconnaisse la valeur, la croissance et la direction. Renouvelle mon être intérieur pour que je ne marche pas par habitude, mais par conviction vivante. Que mes choix soient faits avec clarté, non par peur ou pression, mais par alignement avec ce que tu es en train de bâtir. Que ce renouvellement atteigne ma foi, mon âme et ma manière de vivre. Que je continue avec une confiance limpide, une espérance stable et une réelle disposition à aller de l'avant. Que tout en moi soit ajusté pour avancer avec fermeté, légèreté et vérité, soutenue par toi, vivante avec sens, clarté et paix, pendant que le chemin s'ouvre devant moi. Reçois l'honneur comme réponse vivante à ce que tu es et à ce que tu fais. Il y a en moi une reconnaissance pour chaque pas soutenu, chaque soin silencieux, chaque délivrance que je n'ai pas eu besoin de voir pour qu'elle soit réelle. Ma vie trouve son sens lorsqu'elle t'honore, car tout ce qui tient debout porte la marque de ton agir. Je te loue non seulement pour les jours lumineux, mais pour la constance avec laquelle tu restes fidèle en chacun d'eux, pour la façon dont tu conduis, la précision avec laquelle tu agis, la sagesse du temps que tu choisis. Rien n'est aléatoire quand cela vient de toi. Tout trouve sa place, sa direction et son but sous ton gouvernement. Ma gratitude ne naît pas de l'absence de défis, mais de la certitude que je n'ai jamais marché sans couverture.
Même quand je ne l'ai pas perçu, tu m'as soutenu. Même quand je n'ai pas compris, tu m'as conduit. Même quand le chemin paraissait trop ordinaire pour être célébré, il y avait soin dans chaque détail. Sois honoré pour ce qui a été préservé, pour ce qui a été aligné, pour ce qui a été empêché. Il y a des réponses qui sont venues, des portes qui se sont fermées au moment opportun, des détours que je n'ai pas eu à prendre. Tout cela révèle un soin qui dépasse ce que je peux demander ou imaginer. Ma voix s'élève avec une reconnaissance sincère. Il n'y a aucune obligation, mais une conscience. Conscience que chaque avancée a été possible parce que tu étais là. Conscience que chaque nouveau départ a eu lieu parce que tu as soutenu. Conscience que rien de ce qui a de la valeur ne se construit loin de ta direction. Je célèbre ta fidélité qui ne varie pas, ta présence qui ne se retire pas, ta main qui ne se lasse jamais. En toi, il y a stabilité, sécurité, une paix ferme qui soutient même quand tout autour vacille. Cela suscite de l'honneur, de la révérence, une gratitude profonde. Que ma vie soit une réponse cohérente à ce que je reçois. Que mes choix reflètent le respect. Que mes attitudes portent l'intégrité. Que mes paroles expriment ce que mon cœur reconnaît. Pas seulement une louange parlée, mais vécue. Ta parole me confronte sans blesser, me corrige sans humilier, me guide sans troubler. Elle atteint les intentions profondes, ajuste les motivations et repositionne les choix. Elle ne me laisse pas à l'aise dans ce qui doit changer, mais ne m'abandonne pas non plus dans le processus de transformation. Quand tout autour tente de me presser, ta parole m'enseigne à rester. Quand la pression veut dicter mes pas, elle m'appelle à la sagesse. Quand le doute veut s'installer, elle m'offre la stabilité. Il y a sécurité à me soumettre à ce que tu dis, car je sais que ta vérité ne mène jamais à l'erreur. Elle me rappelle qui tu es, et aussi qui je suis devant toi. Elle révèle des limites, mais aussi un dessein. Elle indique des corrections, mais aussi l'espérance. Rien en elle n'est inutile. Tout a un rôle, tout a du poids, tout porte une direction. Que tout au long de cette journée, je ne m'éloigne pas de ce que je viens de recevoir. Que mes choix reflètent cet alignement, que mes paroles portent la vérité, que mes pas avancent avec prudence. Je ne veux pas vivre fragmenté entre ce que je crois et ce que je fais. Je reste attentif à ta parole, permettant qu'elle m'accompagne aussi bien dans les décisions simples que dans les choix les plus exigeants. Qu'elle reste ma référence, mon fondement et ma direction, soutenant ma vie avec clarté, fermeté et vérité pendant que je continue sous ton soin. Que je n'utilise pas la parole seulement dans des instants précis, mais comme repère constant. Qu'elle soit présente dans les choix ordinaires, dans les conversations de tous les jours, dans les décisions silencieuses. Que je ne la considère pas comme quelque chose de lointain, mais comme une direction vivante pour le présent. Aujourd'hui, je choisis d'écouter avec attention, d'accueillir avec responsabilité et de vivre avec fidélité ce que je reçois. Que la parole façonne ma manière de penser, aligne ma manière d'agir et soutienne ma manière de vivre, pendant que je poursuis mon chemin avec clarté, fermeté et but, laissant la vérité diriger chacun de mes pas. Si cette parole t'a atteint d'une manière ou d'une autre, ne laisse pas ce moment passer comme quelque chose d'ordinaire. Reste connecté, reviens dans cet espace, fais de la prière un lieu fréquent, non occasionnel. Il y a des processus qui ne se résolvent pas en une seule rencontre, mais qui se renforcent dans la constance. Partage ce message avec quelqu'un qui a besoin de couverture, de direction et de force. Parfois, une parole arrive comme une réponse silencieuse pour celui qui n'a pas su demander de l'aide. Sois un instrument pour que d'autres trouvent aussi refuge, clarté et sécurité spirituelle. Si ce contenu a édifié ta vie, reste proche. D'autres moments ont été préparés pour soutenir, aligner et protéger ton chemin. Il ne s'agit pas seulement d'écouter, mais de rester dans une progression continue de foi, de croissance et de soin. Active les notifications, suis les prochains moments et permets à ce temps de devenir une partie de ta routine spirituelle. Dieu continue d'agir, de garder et de conduire, et il reste encore beaucoup à fortifier dans les rencontres à venir.